Takulandirani ku Streams of Light Ministry. Tikuyang'ana funso lotsirizira ndithu la kumapeto la namba 23. Mu series imene ndiyang'ana mafunso amene ndimafunsa kale kwambiri kukhuza Mulungu amene timpembedza. Aheberi 9:49 ndikoposa kuti anenanga mwazi wa Khristu amene anadzipereka yekha wopanda chilema kwa Mulungu mwa mzimu wosatha udzayeretsa chikumbumtima chanu kuchisiyanitsa ndi ntchito zakufa kukatumikira Mulungu wa moyo. Mwanjirena Yesu Khristu akudzipereka yekha wopanda chilema kwa Mulungu mwa mzimu wosatha. So tikaona chindimene kuti imfa ya Yesu Khristu inachitika motani. Kodi Yesu Khristu anafa anazukisa yekha ani mafunso amene anthu amakonda kufunsa. Tifuna tione verse imene kuti imfa ya Yesu Khristu anazipereka motani mwa mzimu wosatha kwa Mulungu. Anazipereka motani Yesu Khristu. Tioneni pamenepa Yohane 2:19 nawo kuti Yesu anayankha anati kwa iwo, pasulani kachisuyu ndipo masiku atatu ndizamuusa. Koma iye alinali akunena za kachisi wathu pilani. Nati kakulinga verse imene Yesu akuveka ngati ndi amene atazizuseso, right? Zikhala ngati Yesu Khristu akafa ndi amene atazizuseso. Kungowerenga verse imene. Pamene Yohane 10:17 kuti chifukwa chake ichi Atate andikonda ine, chifukwa nditaya ine moyo wanga kuti ndikautengeso. Palibe wina andichosera uwu, komatu ndiutaya ine ndekha. Ndili nayo mphamvu yakuutaya, ndi mphamvu ndili nayo yakutenganso. Lamulo ili ndilandira kwa Atate wanga. So Yesu akuti palibe amene akundilanda moyo wanga. Ndili mphamvu yoti ndikausiya chani? Moyo. Ndili mphamvu yoti ndikautengeso chani? Moyo. Koma keyword ndiyo kuti ichichi ndilandira. Lamulo ili ndilandira kwa ndani? Kwa Atate. Ndiye tikaona chimene chichi ndi chimene chotiphunzitsa ife nati Yesu Khristu ndithu. Yesu Khristu ndithu. Yes. Ndikusaka ambiri mfaniro ndizakumwe kupita study. So tikutaona kuti nkhani yenini ili apapa. Nkhani imene ndi yachipulumutso. Tione kuti amayankhula zimene zizi Yesu amayankhula mwa iye ndani. Yohane 14:10 amen. Tione nini. Sikukhulupirira kodi kuti ndi ine mwa Atate, ndi Atate ali mwa ine. Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha ayi, koma Atate okhala mwa ine achita ntchito. So Yesu chinese amayankhula ndimawerenga chinese amayankhula Yesu apapa amayankhula ndi ndani? Atate. Samayankhula mawu ayekha ndi Atate amene amayankhula zonse zimene amatani amanena. Mwanjirena Yesu Khristu pa mtanda paja akupereka moyo kwa ndani? Kwa Atate. Chichikira chani? Pamene Atate akumukisa iye akulandiranso chani? Moyo. Ichi chakulandira lamuliro kuchoka kwa Atate. So kamaneno pasulani kachisi masiku atatu zalimanga. Anamanga kachisiyo kapena tipereke ndani. Aheberi chapter 10:5 akuti pakuti tiyambire verse 4. Ananena kuti mwazi wa ng'ombe ndi nkhosa sungathe kuchotsa chimo. Pachifukwa cha ichi, thupi mwandikonzerani verse 5. Aheberi 10:5. Pachifukwa cha thupi anakonzera thupi Yesu ndi ndani? Atate. So mukapasula kachisi masiku atatu au konzaso ndi ndani? Atate. So zonsezi amafotokoza ndithu malosi amene Atate atafotokoza atachiteza iye. Tioneni zimene kodi Yesu Khristu anakanisa kusiya moyo wake. Yohane 5:26 kuti pakuti monga Atate ali ndi moyo mwa iye yekha, momwemonso anapasa kwa mwana kukhala ndi moyo mwa iye yekha. So Atate ali ndi moyo mwa iye yekha, amakhala ndi moyo mwa iye yekha. Apereka kwa mwana Yesu akakhala ndi moyo mwa ndani? Mwa iye yekha. So ichi nchinthu chachikulu kwambiri. Tioneni pamene pa Marko 10:18 akuti ndipo Yesu adati kwa iye mwina tifotokozere pang'ono za moyo umene akukamba Yesu. Marko 10:18 tikutaona ndipo Yesu adati kwa iye unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi ndiye Mulungu. Mwanjena tikamakamba za Mulungu tikukamba za ubwino wa Mulungu. Pali zinthu zambiri zimene timatha kufotokoza za Mulungu, ndo anzeru, amadziwa zonse, ndo amphamvu. Inde pano tiyambe kufunsa, ife ndi Lucifer amphamvu nda? Lucifer, right? Ife ndi Lucifer anzeru nda? Lucifer. Nanga tikatenga nzeru ndi mphamvu zokha ziwiri, makwaliti awiri awa, kuti amene ali chifupi ndi Mulungu ndi ndani? Ndi Lucifer. Mwanjirena izi sizingakhala zinthu zimene zikumusiyanitsa Mulungu kuzonse. Mulungu yekha ndiye ndi wabwino. Only divinity is good. So Mulungu yekha ndi wabwino,
pafika chimene chocho chinthu chimene chikumusiyanitsa Mulungu ndi zonse zolengedwa, right? Mulungu ndabwino popanda lamulo, Mulungu ndabwino popanda china chilichonse chomukakamiza. Wadafinyika bwanji Mulungu akhala bwanji wabwino. 1 Yohane 4:8 iye osakonda sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi. Mulungu ndiye chikondi. Mulungu ndiye chikondi, the definition of love. So musifinire fatino ndani sadzaopa inu Ambuye ndikulemekeza dzina lanu, pakuti inu nokha muli oyera, pakuti mitundu yonse idzalambira pamaso panu, pakuti maweruzo anu aonekera. So kumwambako pamene kuli angelo liso ndani olungama, ati Mulungu yekha ndota oyera. Ifo yani angelo soyera, inu ndine soyera, ifo ati noti ndapulumutsidwa. Ayi ndithu popanda mzimu wa Mulungu tikhala anthu ochimwa. Lucifer ngochotsa mzimu wa Mulungu anasanduka Satana. Adamu ndi Hawa ngochotsa mzimu wa Mulungu anasanduka anthu ochimwa. So tiona kuti chimene akamba pachonani Mulungu yekha ndi amene ali woyera mwa iye yekha. Akatenga mzimu wake ndipasa ife fese timakhala chani abwino. So nkhani yakulili apa ndiyena kuti chipulumutso chimenechi tikamakamba za kuti Yesu Khristu anali ndi umulungu pamene ali ndi munthu, tikamba zoti ali munthu nthawi imeneja ubwino wonse wa Mulungu, the divine life inali mwandani mwa iye. So Yesu anali ndi umulungu, divinity inali muchani munthu. Kuti timvesese chimene chocho pali ma videos ena amene tapanga upload mu series, pali series ina amene tikakhala tikupanga monga msini mwachikhulupiriro. So tipanga upload imene imakamba God in the flesh. So ikapaza panga upload, I'm sure by 3 weeks time, God in the flesh ndiyabwino kwambiri. 3 weeks time ndikamba from the time tupanga upload. So mungoyang'anaso ndithu madetsi, but God in the flesh is the best imene maflows in this. So fantasy ndi flows ababa tend belize Luka 1:35 ndipo ngelo anayankha nati kwa iye, mzimu woyera azafika pa iwe ndi mphamvu ya wamwambamwamba ya wamkulukulu idzakuphimba iwe, chifukwa chakenso choyeracho chidzabadwa chidzatchedwa mwana wa Mulungu. Kunakonda choyeracho chidzabadwa Mulungu, chikazabadwa mu munthu chidzatchedwa mwana ndani wa Mulungu. So Mulungu ndi munthu unali pamodzi mandani mwa Khristu Yesu. Tende unene Yohane 1:49 mwa iye munali moyo, ndi moyo unali kuunika kwa anthu, ndipo mawu anasanduka thupi nakhazika pakati pa ife, ndipo tidaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo ndi choonadi. So moyo umene unasanduka thupi, tikamaona mawu amene anasanduka thupi ati mwa iye munali yani moyo amene akukamba ndi ubwino, kuyera mtima, chikondi, zonsezi infinite goodness and mercy zinali muchani mu munthu. Umulungu unali mwachani mwa Yesu Khristu, right? Onesa wene pa Yohane 1:1-3 chimene chinaliko kuyambira pachiyambi, chimene tidachimva, chimene tidachiona maso mwathu, chimene tidachipenyerera, ndipo manja athu adachigwira cha mawu a moyo. Ndipo moyo unaonekera, ndipo tidaona, ndipo tichita umboni, ndipo tikulalikira inu moyo wosatha umene unali kwa Atate unaonekera kwa ife, chimene tidachiona ndipo tidachimva, tikulalikira inunso kuti inunso mukayanjane pamodzi ndi ife, ndipo chiyanjano chathu chilinso ndi Atate ndipo ndi mwana wake Yesu Khristu. Vesi tikawerenga akamba zoti moyo umene unali mwa Yesu Khristu ndi umene uli ndi ndani ndi Atate. Mwachilena ubwino umene uli mwa Atate unaonekanso mwa ndani mwa Yesu Khristu. So anthu pamona Yesu Khristu samaona moyo wa munthu chabe, amaona moyo wa Mulungu mwa Yesu Khristu. Ndipo muona moyo umene wakuti mene ali Yesu Atate sali bwanji mozimozi, zimene zina ndana kuti mene Yesu alili Atate sali bwanji ali choncho. Ndi chiyanjano chawo siji ndi Yesu yekha koma ndi ndani ndi Atate. Anada ndi ndithu Mulungu muchani munthu, right? Tentonene mene pa Aheberi 10:4 aliyani, pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachose machimo, sizingatheka kuti mwazi wa zinyama ukachose machimo. Mwazi umene ukumira yani Genesis 9:4 kuti koma nyama mmene muli moyo wake ndiwo mwazi wake usadye. So mwazi ukumira yani moyo. So munyama muli yani moyo. So moyo wa tutalenga Aheberi chapter 10:4 kachiwiri, pakuti sikutheka kuti moyo wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi zikachose tchimo. So moyo umene usizingatani
sungathe. Ahebere 10:5 mkona kandano pa chifukwa chake pamene adzadza mu dziko lapansi anena nsembe ndi chopereka simunazifuna koma thupi munandikonzera ine. So mwanjira ine tiona nawo tino ine akukamba pamene wopo ndi Yesu Khristu. Mulungu unakonzekeratu mu thupi. So thupi linakonzeka kuti mulungu wa Yesu Khristu ndi thupi la ino ndi ine likafanane pamodzi. So Yesu Khristu amene akubadwa monga ngati munthu, amene akubadwa monga ino ndi ine, akubadwa komano umulungu upezeka pamenepo. So utakuona pamenepo 1 Timoteo chapter 3:16 ndipo kuvomereza chinsinsi cha kuchitira mulungu ulemu. Munchizunga tino for great is the mystery of godliness. God mauti iye apapanda kisichito mulungu. Mateo ngame chicho. Iye amene anaonekera mthupi anayesedwa olungama muzimu, anapenyeka ndi angelo, analalikidwa mwa mitundu, okhulupiridwa dziko lapansi, olandiridwa mu ulemerero. So ndi Yesu Khristuyo amene ndithu anali ndi umulungu umali pa dziko lapansi. So ichi ndi chinsinsi chochitira ulemu chani? Ulemu mulungu chimene chija chikulu. Ndeti kaona amene papa Genesis 2:7 tione kuti munthu analengedwa motani. Pati Yesu Khristu anakhala munthu ndiye tifuna tivisise kuti anali motani. Genesis 2:7 ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi dothi lapansi nawozera mpweya wamoyo mphunomo mwake ndipo munthu anakhala wamoyo. Okay, so munthu kuti akhala wamoyo chochitika chani? Mulungu akumuwuzira iye mpweya chani? Wamoyo. So munthu akhala wamoyo chifukwa tino thupi ndi mpweya wamoyo zili pamodzi. So moyo kupezeka pamenepo. Tiye ndioneni Malaki 12:7 akuti yani pamene ufumbi idzabwerera kunka kunthaka monga idaliri ndipo mzimu idzabwerera kwa Mulungu amene anawapereka. Munthu akamwalira moyo amene unaperekedwa kamene akuti mzimu umabwerera kwa Mulungu, imene thupi imabwera kuti kunthaka. Right? Tiye ndioneni kuti chinachitika chani kwa Yesu Khristu pa mtanda. Tiwerenga mu NET version yachichewa Luka 23:46 pamenepo Yesu adafuwula ndi mawu akulu nati, Atate, m'manja mwanu ndipereka mzimu wanga. Ndipo atanena izi adapuma. Mwanjira ina Yesu Khristu anakuwa pa mtanda, Atate wanga ndipereka mzimu wanga. Ndiye tiwerenganso Yohane 19:30 NET version anakuti atalandira vinyo wosasa Yesu anati kwatha. Kenako anawerama mutu wake napereka mzimu wake. So Yesu Khristu anapereka chani? Mzimu wake. Paja chimachitika chani kwa mzimu? Mlalike 12:7 ati yani mzimu umabwerera kwa ndani? Kwa Mulungu amene anawupereka. So pamene Yesu Khristu amazakhala munthu, tionato munthu pachiyambi anatenga thupi ndi mpweya ndikuti nozeka pamodzi. Pamene Yesu Khristu akusanduka thupi cholinga chani umulungu kapena ubwino wake ndi umunthu zokhala pangani pamodzi. Pamene akufa chochitika chani? Yesu Khristu anali munthu ndithu, anali munthu amene anali ndi umulungu. Kumana apa tikamakamaza umulungu siku kambaza no khungu lake kungoli ngamba chinde basi upeza kuwala ngatimo iyayi. Tikamakamaza umulungu tikamaza moyo wa Mulungu. Yesu Khristu anali ndi ubwino wonse, anali ndi chikondi chothera infinite love, anali woyera. Right? Izi zimene zikamba umulungu ndi zimene zimapezeka mwa ndani? Mwa munthu. Akuti chobada icho chizakhala choyera. Right? So tionana kuti no Yesu Khristu pamene akufa chili chani mpweya wake akupereka kwa Mulungu. Thupi likubwera kuchani? Kuthupi. Yesu Khristu atani wafa. Right? Tiye tioneni. Mwina atithamakangana kuti ayi zimene zazama narazukisadi yekha munthu chabwino. Tiye tioneni malemba. Kodi atumwi anakhulupirira chani za Yesu Khristu pamene anauka? Anazukisa yekha pali umboni? Machitidwe 2:32 no Yesu ameneyo Mulungu adamuukitsa. Zaichi ife tili mboni. Ife tonse. So onse pa Pentecost Petro akayankhula kwa aliyense, ophunzira 12 onse ndi ena 120 amene ali chipinda cha mwamba onse akuti Mulungu anamuukitsa ndani? Yesu Khristu. Yesu sanazukiseka. Munthu akufa azukisa bwanji? That is spiritualism. That is spiritualism. Actually izo zingopereka umboni kuti no ngati Yesu anazukisa yekha kulipo kumene chiphunzitso chinachokera cha Trinity. Mwanjira chinachokera kumene anthu sakukhulupirira state of the dead. Kumene koko mu 325 mukhale ndi ulali kumenewo umene tikukamba za nyanga yaing'ono ndi utatu wa Mulungu. Mutenge ulali kumene umuonere. Right? Tendipilizeni pena Agalatia 1:1 Paulo mtumwi osati wa anthu kapena mwa anthu koma mwa Yesu Khristu ndi Mulungu Atate
amene anamuukitsa kwa akufa. So ndi Mulungu Atate amene anamuukitsa ndani? Yesu Khristu. Palibenso kusiyana ndi Pentecost. Paulo akuvomereza nazo. Aroma 6:5 chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende moyo watsopano, right? Muchizo kuti should walk in the newness of life. So tikutaona kuti monga ngati Khristu anaukitsidwa kwa akufa ndi Atate, ifeyonso tikuyenda moyo wachani? Watsopano. Anachita kuukitsidwa, ndikuyera kumwamba, ndikupatsidwa lonjezano la Mzimu Woyera. Atazozedwa atipatsa moyo wake wachani? Watsopano. Yesu anafa, right? So tikona amene pa 2 Petro chapter 1 verse 28 la kuno pakuti mangofuna ngofotokozera pang'ono. Ndiye kodi nzofunikira kutani kuti ife tikakhulupirire Yesu Khristu anafa ndikuuka? Nzachipulumutso zizi kapena tingo basi ngofuna kukangana? Nzokukangana kapena tiye tioneni Bible kuti chani. Aroma 6 verse 4 tikaona Aroma 10 verse 9 akuti chani? Aroma 10 verse 9, koma ngati tiudzavomereza pakamwa mwako Yesu ndiye Ambuye, ndikukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa, udzapulumutsidwa. Udzapulumuka. So akuluakulu, nkhani ndi ya serious, nkhani ndi yachipulumutso. Ukavomereza kuti no Mulungu anamuukitsa Yesu Khristu kwa akufa, udzapulumuka. Mwanjira ina ukukhulupirira kuti ngati Yesu anadziukitsa yekha kwa akufa, inu ndi ine nafenso titha kudziukitsa tokha kudzera mwa ntchito mwathu, kukhala kuyenda muchiyero. Mfundo imene afotokoze ndi imeneyo. So Yesu anadziukitsa yekha, ifenso tingadzipulumutse tokha. Nkhani yake ndi imeneyo, nkhani ndi yachipulumutso akuluakulu, si nkhani yakukangana. Ndiye tikaona amene pa machitidwe a 24 verse 13 potsiriza, mafuna ndisirize mfundo ina. Ndipo sangathe kukutsimikirizirani zimene andinenera ine tsopano. Ndimafuna nena chinthu chimodzi. Anthu ambiri akhala ndithu akupenena ma attacks makamaka kwa ife amene timakhulupirira chinthu chimenechi. Pamakhala ndithu zone yankhula zambiri zina zimachita kukhumudwitsa, komano chifukwa cha chimwemwe chimene wapeza mwa Yesu Khristu zinasiya ndi kukhumudwitsa. Pambira ndikakhala kuti kodi zikhala bwanji panopa wakaganisa bula wakali sawa wayayi timakhumudwa silipasokeda kalikonse. Ndithu amankhula zamimi zoti sangathe kuzitsimikiza, zamimi zoti amakhulupirira ichi ndanena zimene zoliti ayi ndithu silipa. So ndizambiri kumabwida ku series ita zipangakapa china iyo singati mungafuna kumvetsa chikhulupiriro chimene chichi ndithu series iyi ndiyo kwanira kungopeka foundation yabwino. Koma mungati mungafuna kumvetsa kuti no Mulungu makamaka tikamafotokoza kuti Mulungu ndi wachikondi, nkhani yayikulu ndi akhalidwe la Mulungu, chipulumutso chikupezeka bwanji? Ndithu mupite pa ndithu pa YouTube pathu neka series kulungamitsa mwachikhulupiriro. Imene ndi series imene ndingapanga recommend kuti naika moza chipulumutso zokhazoka ende series yapa mambo kwambiri. Ndiye tipitizeni 14 machitidwe 24 verse 49. Koma ichi ndivomera kwa inu kuti monga mwa njira yoyendedwa mpatuko momwemo nditumikira Mulungu wa makolo athu ndikukhulupirira zonse zili monga mwa chilamulo ndi zolembedwa mwa aneneri. Ine ndikufuna nene chonchi monga mwa mpatuko, monga anthu amene ati ikulu iwo asochera, monga ndi mwa njira imene amanena. Ine ndikupembedza ndani? Mulungu. Ndikukhulupirira zonse zimene zinalembedwa, zonse zimene zinalembedwa m'Baibulo, zonse tikuzitani? Tikuzikhulupirira, right? Ndipo ndinena kuti chitense chimene tingachikhulupirira tikuchipeza m'Baibulo. Baibulo lokha imene likusogolera. Ndimangofuna kunena one accusation imene amatipasa tikamati Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, amati yayi mukumusisa Yesu afunika akhale Mulungu mwana. Ndangofuna kuti ndi mistake imene amapanga, imene Ayuda anafuna kumusisa Yesu kuti angokhala munthu, amanchosa mwana wake. Tikaona Trinity kumpangisa Yesu Khristu akhale Mulungu mwana, kuchosa Yesu Khristu kuti akhale mwana wa Mulungu, akuchosanso Mulungu wake. Pano Mulungu wa Yesu Khristu uli tayili ndi mwana wake. Tiye tionene kuti noti ngati tifuna tilemekeze Yesu Khristu tipange chani. 2 Petro 1 verse 17 ndi 18 akuti no, pakuti analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero pokunzera iye mawu otero ochokera ku ulemerero waukulu. Uyu ndi mwana wanga wokondedwa
amene ndikondwerana naye. Ndipo mawu awa ochokera kumwamba tidawamva ife, pokhala pamodzi ndi iye m'phiri lopatulika lija. Ndi mumvesere. Ndete kaona bwinobwino apa kuti safuna to atanalandira kwa Mulungu ulemu ndi ulemerero. Ati mawu amene anachoka ku ulemerero waukulu. So chimene chitayankhulidwa chochoka ku ulemerero waukulu. Mawu amene ndi ati uyu mwana wanga wokondedwa amene ine ndikondwera naye. So ati chimenechi ndi ulemu waukulu. Sizimadabwisa kuti anthu amati amuchepeseso mukunena mwana wa Mulungu. Ife tikukhulupirira zimene Mulungu ananena. Ndiye akukamba ati chichi chimene mawu amene anachokera kuti kuphiri, ali kuphiri. Tiyantipitize pamenepa kuti kuphiri kumeneko chinachitika nchani. Tione pamenepa Marko 9 verse 2 to 3 ndi 7. Ndiye patapita masiku asanu ndi imodzi Yesu anatenga Petro ndi Yakobo ndi Yohane nakwera nawo pa phiri lalitali padera paokha, ndipo anasandulika pamaso pawo, ndipo zovala zake zinakhala zonyezimira zoyera mbu, monga ngati muomba wotsuka nsalu pa dziko lapansi sangathe kuziyeretsa. Ndipo panadza thambo wakuphimba iwo, ndipo mawu anatuluka mtambomo kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mverani iye. Mwachitena mawu anachoka ku ulemerero waukulu kwambiri, right? Tonenani muchipangano chatsopano Mulungu anayankhula mawu awiri kokha. Anayankhula apa ichi, anabwerezanso chomwecho pa ubatizo wake. Mateyu 16 verse 17 tiwerenga pa mapeto ake akuti ndipo onani mawu ochokera ku miyamba akuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera. Tinaona kale Mateyu 3:16 mupeze video yake tinayipanga analyze kale. Koma nokhandira kuti tupanga focus uyu ndi mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndikondwera. Mwachitana Yesu Kristu ndi mwana wa ndani? Pamwe. Ichi ndi chachikulu chantigwapatali. Mulungu akakudaliseni kotheratu chifukwa chokhala nafe kuonera ma presentations amenewa. Mulungu akakudaliseni kotheratu. Mafuna kupempha anayo kuti ndithu ndipanga subscribe, kupanganso like, zimathandiza nayo pamene anthu ena akubwera pa YouTube akufufuza zinthu. YouTube imathawa pasa ma videos athu kuti ngati ma suggestions, zimathandiza kwambiri. Tengani ma videos amene akugala kwa anthu ka ma college, ma secondary, ku ma workplaces, kukasiya ma studio. Ndithu gawani mwazani kwa ulere. Mulungu akakudaliseni ndipo Mulungu akhale nanu. Amen.